Kemo Ture, Sambu Fofana, Suntu E Bayo, ali niŋ sene, Lasana Suso, ŋa ali kontoŋ. Lasana Suso faabadiŋo, ŋa i kontoŋ, i kuluŋ jee Seku Darame dunta, Madi Tunkara. Ŋa i kontoŋ Tunkara, Bakari Camu. Madibu Mandinka Boyo, ŋa i kontoŋ, Danso Jula dunta, Dembo. Ala baraka baake, ŋa ali kontoŋ, Abdou Esti Haydara dunta. Haydara. Timmansa, ŋa ali kontoŋ, Yaya Kante. Jobe Malami Ture. UDP Major General Bakary Jaiteh. Ali niŋ sene. Aliou Darame. Dembo Makasi, ŋa ali kontoŋ, Demba Ture. Emperor Muhammadu Suso. Usman Keita. Morris Junior, Black Smoothie, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ sene, Ibrahima Jaiteh, Jobe ma. Ibrahima Kidera, ŋa ali kontoŋ, Jato Mansa, faabadiŋo dunta, i la dookuwo seneyaata. Kee kende baa loŋ mu i ti, Moro. Londitii baa loŋ mu i ti. N seewoota i la baake, baake, i la londoo la. Lansuware Jana Malam, ali niŋ sene. Danso Jula, Dembo, faabadiŋo loŋ mu i ti. Ahmad Balde, Balde Banda, ŋa i kontoŋ. Karamfa Munir, Jobe ma, ŋa i kontoŋ fo Gambia jee. I ye Faaba diŋo le mu i ti. I ye moo bee kontoŋ jee Gambia, Karamfa Munir. Wo ye hakkiloo bulandi Suleiman Kamara la, Sheikh Suleiman Kamara. Ŋa a kontoŋ fo Gunjur. Karamfa Abdullahi Danfa dunta, Faaba diŋ. N ko landi Danfa. Ŋa i kontoŋ baake, i la baaroo seneyaata, aniŋ i la timinandiyaa, ŋa i kontoŋ fo Angleterre. Jooni, Mario la hinoo niŋ a la balafaa bee, n ko karantaa bee ma, naati le mu falloŋ karantaa baa bee ma. Ŋa alu bee kontoŋ, moo moo niŋ i too la, aniŋ i kontoŋ, aniŋ i be waatoo meŋ to, aniŋ i tara dulaa. Ali baadimmaa Basiru Siise. N be kisa niŋ neema niŋ baraka daani la, lafobaa Muhammadi Abdallahi dimmaa, Aminata dimmaa, meŋ naata Ala la kumakaŋo sindi ntolu ma, a niŋ a la dimbaalu niŋ a la saayibe kendoolu, aniŋ moo kende toomaalu mennu bulata wo sila kendoo nooma, ka taa bula ɲoo la jurujoo luŋ na. Ŋa alu niŋ sene n na ɲaawalaa to, meŋ ka naa kende luŋ wo kende luŋ Mandinka kaŋo to, meŋ kotoo mu ko Fatafiŋ naatita a la Wandi la, Fatafiŋ naatita a la Araabu la, Fatafiŋ naatita a la Tubaabu la. Bari Fatafiŋolu bi taa Fatafiŋolu la londoo le la, aniŋ i la miiroo. Bii fanaŋ, Maarii Mansa Tallaa ye n julu doo bula, n naata ka wo ɲaawalaa le fanundi. Woto ka lamoyirilaalu kontoŋ aniŋ jiibeerilaalu bee, moo be fannaa wo fannaa la. Komi bii, ali ye a je safeeriŋ ɲaameŋ, jumaa le mu Eesa ti? Mariyama dimmaa, ŋa wo le safee. Baawo n be sankutoo le kono, meŋ ye a sumaŋ ate le la. Wo ye a tinnandi miiroolu fatata a keeɲaalu to, hani a tara baaroo bee be looriŋ ate le kaŋ. Yoo, miiroolu la fatoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, saŋ wo saŋ niŋ a ka naa sii, n buka moyi noo de. Junube kuta le be fo la. Niŋ meŋ ko Happy New Year, junube kuta doo le be fo la ustaas doo bulu. Niŋ meŋ ko Happy Christmas, junube kuta doo le be fo la, n buka dali ka meŋ moyi. Saŋ wo saŋ a ka continue. Wo ye a tinna miiroolu fatata jee de. Yoo, bari kende luŋ tambila, n baadimmaa Siise kundankoo doo ye kumandiroo ke. Ntolu be fannaa meŋ na, a ka munta wo le maŋ ɲaa faa baake. Yoo, miirali ɲaalu nene te kiliŋ na, hani a tara ko ali mu kuu kiliŋ keloo le la. Ali bee lafita kuu kiliŋ ne la. Bari miirali ɲaalu fo le fata, wo te baasi ti. Kaatu nte kundiŋ Basiru Siise, n maŋ ɲiŋ miira ko n ka meŋ bee fo moolu ye, moolu ɲanta a bee taa la 100 to 100 la. Baawo nte kundiŋo meŋ fele bii, moo kuŋ kiliŋ naate baluwo kono, n ka meŋ lamoyi, ŋa soŋ a la kumoo bee la 100 to 100 la. Woto nte fanaŋ moo te soŋ na, waatoo doo le n na miiroolu si beŋ, ŋa ɲoo teetee wo la, n na miiroolu fatata daameŋ saayiŋ ŋa wo tu Ala bulu. Ŋa continue n be dookuwo meŋ na, miiroolu la fatoo wo te baasi ti. Bari ka a fo ka doo sondi i te taa la, wo le mu tanoo ti. Ka a fo diyaa kuyaa ite ye meŋ fo, wo le be ke la tanoo ti. Bari niŋ wo nte miiroolu la fatoo maŋ ke baasi ti. Yoo, wo ye a tinnandi bii, n lafita kaccaa la Eesa faŋo la. Jumaa le mu Eesa ti? Jumaa le mu Yehosuwa ti, Yehosuwa, Mariyamu dimmaa. N lafita kacaa la wo le la. Ɲiŋ kamma la ko, ustaasolu kana waatoo jani. I kana waatoo jani misilimoolu sonkandoo la, Ala ye i bula meŋ na, i ye wo ke. Ɲiŋ kamma la ko, n si ustaasolu la dookuwo fo i ye, Ala ye itelu bula meŋ na. Meŋ niŋ ɲoo sonkoo jamfata ɲoo la, Happy New Year, i be junuboolu konte la, meŋ n'wolu jamfata ɲoo la. Ɲiŋ kamma la, niŋ ŋa ɲiŋ audio dadaa, wala ŋa ɲiŋ ɲaawalaa ke ŋa wo kii, i ye wo lamoyi, a si ke noo jaari jaari Kirisimasoo, i si naa kuu doo moyi jee. Niŋ a tara i be paree la ka Ala la dookuwo le ke. I ye Mariyama loŋ ne, n be a taa la wo la, Mariyama. Meŋ ye a loŋ ko a too naata n na ɲiŋ Kuraane baa kono, 33. Mariyama. Ala be a fo la Mariyama, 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 siiɲaa 33. Eesa too naata Kuraanoo kono siiɲaa 25. Ala be a fo la Eesa, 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 siiɲaa 25. Woto ɲinnu mu feŋ kummaa baa le ti misilimoolu la karoo la, ɲinnu mu feŋ kummaa baa le ti kirisitiyanoolu la karoo la, ɲinnu mu feŋ kummaa baa le ti hani Juusitewolu la karoo la. Woto n ɲanta feŋ fo la wo kaŋ, baawo niŋ i ye Kuraanoo juubee, a diyaamuta moo kiliŋ meŋ na taarikoo la, jumaa le ye a wuluu, jumaa le ye a wuluu, wo mu Mariyama le ti. A ye taa naŋ Mariyama mama maato, ka naa bula Mariyama faŋo la, ka naa bula Mariyama diŋo la. Kiilaa ɲimmaa meŋ ye Kuraanoo naati, a too be Kuraanoo kono siiɲaa luulu dammaa. A maŋ a baamaa too fo jee, a maŋ a faamaa too fo jee, a maŋ a la musu too fo jee, a maŋ a diŋ too fo jee. Siiɲaa luulu doroŋ, i ye ate too fo jee. Naani, Muhammadu, Ahmadu kiliŋ. Woto ɲiŋ Eesa mu moo kummaa baa le ti, meŋ na a baamaa too naata, wo maŋ naa daŋ wo la. Fo Ala ye sooroo toolaa ke a ye, Suuratu Mariyam. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a la kuwo loŋ na baake, muŋ ne mu, jumaa le mu ɲinnu ti, aniŋ a diŋo jumaa le. Ɲiŋ kamma la ko, i si a loŋ ko jumaa le mu ɲinnu ti, i si i la kummaayaa loŋ, aniŋ i si paree puru ka dookuwo ke Ala ye i bula meŋ na jee koofi. Ala ye i bula meŋ na jee soofi. Woto saayiŋ, jumaa le mu Mariyama ti? Foloo foloo, i si a loŋ ko, n bi naa meŋ na kumoo fo kaŋ teŋ, Mariyama, aniŋ a dimmaa meŋ keta Yehosuwa ti, fatafiŋolu le mu, mennu mu Afirikanoolu ti. Hani a tara bii, maaboo la karoo la, i ye dulaa dinkiraa dii i la meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara Afirika kono. Bari ka i laamandi ɲiŋ na ko, Nabillaahi Eesa jaatoo mu fatafiŋo le ti, Mariyamu jaatoo mu fatafiŋo le ti. Ka i laamandiyandi wo la foloo, janniŋ n bi naa continuer. Bii a keta ali ɲaa koto ko tubaaboolu le mu de, doolu ɲaa koto ko araaboolu le mu de, wo nteŋ de. Ali fatafiŋolu le mu, ali kulooroolu be ɲaameŋ, i kulooroolu be wo le ɲaama. Woto, saayiŋ jumaa le mu Mariyama ti? Foloo, soora fula. Mariyama la kuwo be sayinkandiŋ daameŋ, wo le mu Imran, Suratul Imran, aniŋ Suratu Mariyama faŋo. Bari saayiŋ i be foloo la daameŋ doroŋ, i be Suratul Imran yele la. Ŋa taa wo. Suratul Imran, ate be soora sabanjaŋo le to. Niŋ i ye sooroolu konti, soora kiliŋ, soora fula, soora sabanjaŋo, ate be wo le to. A la aaya 35, i ye loo jee, a la diyaamu. Mariyama mama musoo, a ye a taa naŋ wo le la, Mariyama, a mama musoo, a ye a taa naŋ wo le la, fo janniŋ, Eesa mama musoo, a ye a taa naŋ wo le la, fo a ye a baamaa wuluu daameŋ. A ko Iji tumoo meŋ, saayiŋ niŋ i ye Iji moyi ŋa wo fo, waati wo waati, danteeroo loŋ. Ustaasoolu si i hakkiloo tu jaŋ baake. Danteeroo loŋ. Bii i ye a soto araabu kaŋo la. Bari kaŋo ɲiŋ be fo kaŋ kaŋo meŋ na, wo maŋ ke araabu kaŋo ti wo luŋ de. A be fo kaŋ kaŋ jumaa le la, wo le mu Aramaayaa ti. Baawo Mariyama ɲolu nene maŋ araabu kaŋo fo i daa la, i nene maŋ araabu kaŋo moyi i tuloo la. Woto i la waatoo la, itelu ka kaŋo meŋ fo wo le mu araabu, bari bii i ye a soto araabu kaŋo. Bari kaŋo, wo le ye a tinna Ala ko wo Iji. Muŋ ne ye a tinna a ka naa sayinkandiroo to ka bo kuu doo la, ka naa kuu doo la? Ɲiŋ kamma la, i si a loŋ ko a pareeta danteeroo le ke la. Qaalati imra'atu Imrana, a ko Imrana la musoo ko. A ka munta wo to, Mariyama baamaa, wo keemaa mu Imrana ti. Bari i si hakkiloo tu de, Imrana fula le sotota n na misilimeyaa kono. Imrana doo bi jee, Nabillahi Musa la faamaa, aniŋ Nabillahi, a la kotoomaa Haruna, aniŋ Mariyama, wolu fanaŋ ye Mariyama soto. Nabiilahi Muusa niŋ fenke, a too ndi, Haruna, i ye baarimusoo soto i ka meŋ kumandi Mariyama. Aniŋ ɲiŋ Mariyama doo maŋ kiliŋ yaa de. Sanji wuli le dunta i teema. Bari baawo i la moolu loŋ, i ka i too la i la alifaalu la. I ka i too la i la alifaalu la. I ye a je. Komi, woto i si jaŋ fahaamu. Nabiilahi Muusa, Nabiilahi Haruna, aniŋ baarimusumaa Mariyama, wo nte ɲiŋ Mariyama doo ti. Mariyama fula, wo le naata n na Isilaamoo kono, meŋ ye a loŋ ko i bee mu musoolu le ti, bari i ka moolu jamfata ɲoo la. Baawo i bee mu mansa kiliŋ moolu le ti, i ka i too la ɲoo la. Woto Imurana too, i maŋ a je Eesa faŋo. Ate dammaa foloo maŋ ke Eesa ti. Yakubu ye diŋo soto le i ka a fo meŋ ye Yehosuwa. I maŋ a je, Yakubu duŋ na jamaanoo niŋ Nabiilahi Eesa la jamaanoo jamfata ɲoo la. Wo Yehosuwa kiliŋo, too kiliŋo le borita naŋ. I ka Eesa fo Yehosuwa. A baamaa ye a too la too meŋ na, wo le mu Yehosuwa ti. Bari bii, toolu falinta n ka a fo Eesa, wo maŋ ke problème ti. Doolu ye a je. Bari a too teŋo faŋo meŋ ti, i ye meŋ tu Baatuloo kono, wo le mu Yehosuwa ti. Anduŋ Yehosuwa too doo sotota Nabiilahi Ibrahima la, Yakubu la waatoo, a diŋ, Yakubu faamaa, Isihaka, Isaac. A dimmaa bi jee le i ka meŋ kumandi Yehosuwa la. Bari wo maŋ ke nabiyomoo ti, a si ke noo wo le ye a tinnandi moo jamaa maŋ a loŋ. Biriŋ Imurana la musoo ko, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. A ka munta Mariyama konoo baa la, a ko, Maari, ŋa jeeroo ke ite la, kaatuŋ feŋ ne be n konoo kono, meŋ ka n maama. A ka n maama. Muharraran, wo le mu a ka n maama. Fataqabbal minni, woto Ala ye saa muta nte ye. Innaka, kaatuŋ ite Ala Taala faŋo. Anta, ite faŋ faŋo. Samiun, moyirilaa le mu i ti de. Alimu, lonnaa le mu i ti. I maŋ a je. Ala ko, a ko alimu, Ala ka kumoo moyi le. Samiun, moyirilaa le mu a ti, basirun, jeerilaa le mu a ti. Woto Ala ka kumoo, Ala ka moyiroo ke, Ala ka jeeroo ke. Kaŋ wo kaŋ duŋ na wo. Jaŋ a be fo kaŋ ɲiŋ meŋ fo kaŋ ke fo kaŋ, n be a karaŋ kaŋ Arabu kaŋo la bari a maŋ fo wo la. Saayiŋ i ye bo wo to i taa suura, aaya joli koteŋ? Aaya 36. Falamma wada'atha, a ko biriŋ waatoo meŋ na musoo wuluuta. Mariyama baamaa ye Mariyama wuluu. Qalat, Mariyama baamaa ko, Rabbi, Maariyo, inni, nte de, wada'tuha, ŋa landiroo ke, unsa, musoo le la. Wo le mu ŋa musoo le wuluu. Wallahu, bari ite Ala Taala, a'lamu, ite le ye a loŋ, bima, feŋo la, wada'tu, ŋa meŋ landi. Janniŋ baa a be nte konoo kono, ite ye a loŋ ne ko musoo le mu, kabiriŋ a be nte konoo kono. Woto biriŋ ŋa a landi, nte ŋa a je ko musoo le mu. Woto ite le ye a loŋ ka tambi nte ɲaa. Walaysa zakaru, bari kewo maŋ ke kal unsa, i ko musoo be ɲaameŋ, wo le mu Ala batoo la karoo, aniŋ bambaŋo la karoo. Wa inni, nte de, sammaytuha, n be a too la la, Mariyamu, Ala batu la. Moolu si jaŋ fahaamu baake de. Sammaytuha, a ko n be a too la la, Mariyamu, Ala batu la. Mandinka kaŋo, Ala batu. Mariyama, wo le mu Ala batu. Saayiŋ, i be jaŋ fahaamu la de. Mariyamu meŋ ka fo teŋ, Mariyamu. Arabu kaŋo le mu. Niŋ i naata banku wo banku to, fo janniŋ Juusoolu ye a bee too soto a la. Doolu be a fo la Mary, doolu be a fo la Miriam, doolu be a fo la Maria, doolu ye a fo la Mariam. Woto saayiŋ biriŋ sii wo sii, aniŋ meŋ muliyaata ite la kaŋo la, walla a keta meŋ ti ite la kaŋo la, i ye wo le dii, i maŋ a je n na alifaalu fanalu ye diŋo ɲiŋ too laa i ko a ye Ala batu. Baa a kotoo mu wo le ti Mandinka kaŋo. Maa, duniyaa be ɲiŋ ne. Arabu kaŋo, Ala ye a fo kiilaa ɲimmaa ye Arabu kaŋo la, a ko a ye Mariyama. Anduŋ Ala ye a loŋ ne ko Mariyama baamaa be a too la Mariyama la. Bari a kotoo a ye wo le fo a ye, baawo a be diyaamu kaŋ a ye Arabu kaŋo to, ɲiŋ kamma a si kumoo moyi. Maa je. Wo le ye a tinna alifaa ɲoolu fanaŋ ye toolu soto n na Afrika, i ka i diŋolu too laa Ala batu la. Niŋ Ala batu too moyi doroŋ, wo le mu Mariyama. I maŋ Mariyama baamaa je, a ko a ye sammaytuha, n be a too la la, Mariyama, wo le mu Ala batu. Saayiŋ Ala batu niŋ ustaasoo ye beŋ motoo kono, walla i ye diŋ buloo muta, i ko a ye taa karambuŋo to, i ye a samba daara too foloo foloo, i ye a ɲininkaa too la, ite too duŋ, a ko i ye Ala batu le mu, i ko too te. I ko too te i la, i ye wo too bondi i la, i ye kalantayaa too doo ke i la. Ali sabari. Moolu fahaamuta, wo le ye a tinna bii londoo filita. Londoo filita, fahaamoo filita. Londintayaa naata, kalamutabaliyaa naata. Maa je. Alifaalu mennu ye ɲinnu sumaŋ, i ye a sumaŋ duniyaa le la, baawo i niŋ duniyaa be taa kaŋ ɲoo le. Bee ka a tu a sumaŋ i la too le. Itali be Mariyama kumandi la ɲaameŋ, Araboolu te a kumandi la wo ɲaama. Portugiisoolu ka a kumandi ɲaameŋ, Angaleelu te a kumandi wo la ɲaama. Mandinkoolu ka a kumandi ɲaameŋ, Araboolu te a kumandi la wo ɲaama. Bari ntelu la moolu ko hani, a te ke la. Aniŋ i ye a sawundi kaŋo meŋ na, wo kaŋo duŋ fanaŋ na moo ti. Wo le mu londoo foloo ti. A ko, Samma Eto'o, n be a too la la Mariyama, Ala batulaa. Ala, a ye wo fo. I ye a je. Wa anni u'izuha bika wa zurriyataha, n be Ala Taala, n be ite Ala Taala le daani kaŋ, i si a tanka, aniŋ a la dimbaayaalu bee. Mina seytaani, seytaani ma, rajim, meŋ keta kurula buŋ feŋ ti, ka jamfa Ala la neema dinkiraŋ. Woto biriŋ Mariyama baluuta, i ye a too laa muŋ ne la? Ala batu. Komi a ye ke Ala batulaa ti. Biriŋ a baamaa ye a too laa wo la, saayiŋ a ye duwaa ke a ye ko, fo Ala Taala si a koomoo bee tanka seytaani. Wo le naata. Hani saayiŋ Imurana 38 bo le. Ala ko hunaalika, wo dinkiraa le to, biriŋ wo keta doroŋ, wo dinkiraa. Da'a Zakariya. Zakariya. Nabillahi Zakariya, wo le mu Nabillahi Yahya faamaa ti. Saayiŋ n sawunta aaya kiliŋ na. Baawo wo aayoo ɲiŋ, Mariyama biriŋ a be Zakariya bulu, saayiŋ muŋ ne ye a sii Zakariya faŋo? I ye a loŋ biriŋ Mariyama wuluuta, i ye a too laa Ala batu le la saayiŋ. A baamaa la ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu a ye ke Ala batulaa ti. Saayiŋ muŋ ne be ke la? I lafita a dii la moo le la, meŋ si a karandi noo Ala batoo la, aniŋ meŋ si a kuluu noo. Wo tumoo Zakariya, Bani Israila, ate le mu jee nabiyomoo ti. Ate le mu jee nabiyomoo ti. Saayiŋ muŋ ne keta? Moo jamaa bi jee, i bee lafita ka Mariyamu taa, moo mondi lafita ka a taa. Saayiŋ i ye muŋ ne ke? Lotori le ke. Komi hani n na Gambia, niŋ moo bee lafita kuu kiliŋo la, i ka a ye musoo la teki la, i ka toolu safee, i ka a ke kayitoo bala. Walla bee dookuwo taa, i ye a marke, ali ye dookuwolu ɲiŋ jahase, i ye a cika. Niŋ a benta meŋ too fee, wo ye mara. I ye ɲiŋ ne ke Mariyamu. Zakariya wo le naata gaɲe, i ye a dii Nabillahi Zakariya. Bari Zakariya, biriŋ a ye dimmusoo ɲiŋ dii, a la kuwo ye a ɲaabo, baawo Ala batoo wo le mu a la haajoo ti. Saayiŋ fanaŋ biriŋ wo ye a ɲaabo, a fanaŋ ye Ala le kumandi. A ko hunaalika, Ala ko dinkiraa to, da'a Zakariya, Zakariya ye kumandiroo ke rabbahu, a Maariyo la, kaala ko, rabbi, n Maariyo, habli, i si n soŋ min ladunka ka bo i la mansayaa. Zurriyatan, dinkewolu. Tayyibatan, meŋ be seneyaariŋ. Innaka, kaatu ite Ala, sami'un, moyirilaa le mu, sami'u du'a'i, ite le ka duwaalaalu la duwaa moyi. Hani saayiŋ n ka sami'u le foloo. I ye a loŋ ŋa wo fo ali ye jaŋ. N ka Alkuraanoo niŋ a be diyaamu la waati wo waati, moyiroo a ka foloo wo le la, a ye naa diyaamoo to. Moyiroo kummaayaata de. I ka meŋ moyi i tuloo la, a kummaayaata baake. Bari fatafeŋolu la makuu te ɲiŋ na. Ala moyi doroŋ, inna Allah. Ɲiŋ moo fuloo bee moyi. Mariyama baamaa ko sami'un alimu. Zakariya ko sami'u du'a'i. Kabiriŋ ŋa wo misaaloo dii ali la, kabiriŋ deenaanoo be konoo kono, a ka a la kaŋo le moyi. Maaji. A ka a la kaŋo le moyi janniŋ a be jeeroo ke la, a ka a la kaŋo le moyi janniŋ a be diyaamu. Wo le ye a tinna kaŋo kummaayaata, duniyaa bee ye i la kaŋolu le taa, wo le ye a tinna hani Alkuraanoo, Ala ye a translate ka bo kaŋ doolu to, ka naa kiilaa ɲimmaa kaŋ. Bari n na moolu ye wo ke le ko, Kuraanoo faŋo mu wo le ti, i ye a fo kaŋ wo kaŋ na, hani i maŋ a kotoo loŋ, tooɲaa ti. Kuraanoo maŋ ke Arabu Alkuraani kulumaa ti. Bisimillahi rahman. Hani wo nteŋ Kuraanoo ti. Meŋ mu a kotoo ti, a fota muŋ ne kaŋ, wo le mu Kuraanoo ti. A fota muŋ ne kaŋ, wo le mu Kuraanoo ti. Bari ite maŋ a loŋ a fota meŋ kaŋ, ite la Kuraani te wo. Hani saayiŋ m be Imurana le de, saayiŋ a ɲori i ye taa 39. 39 i ye doo je. A ko fanadathul malaikatu, malaikoo naata wo loonoo to, malaikoo naata Zakariya a kumandi. Wo tumoo Zakariya, kayima be looriŋ, yusalli, a be sali la, fil mihrab, a la batu buŋ kono. I ye a je le, biriŋ malaikoo ye a kumandi, anna Allaha, a ko Ala de, yubashshiruka, a be i seewondi la. Bi Yahya, baluuta la. I tuloo loo de. Malaikoo naata kotenke. A ko Zakariya ye ko, Ala Taala ko a be i seewondi la baluuta la. Kaatu muŋ ne mu, Zakariya mu alifaa le ti meŋ keebaayaata, a maŋ diŋ soto. A la musoo keebaayaata, a maŋ diŋ soto, fo a kotota koŋ. Saayiŋ Suratu Mariyama ye Ala kumandi, a ko a ye n fasoolu faata, n na keebaa lanfoo bee faata. Niŋ i maŋ n maakoyi diŋo to, meŋ si n koomata, n silata n na diinoo, n kanta a buruka. Maa je, a ye fasa faa le fo wo to Suratu Mariyama. A ko a ye n fasoolu faata. Biriŋ Ala ye Jibril kii naa a kaŋ, a ko a ye n be i so la baluuta la. Baawo i fasoolu faata. Saayiŋ n be diŋo dii la meŋ be baluu la. Wo baluuta wo le mu Yahaya ti. Haa. Wo le mu Yahaya ti. Yahaya mu Arabu kaŋo le ti. Saayiŋ Bayibuloo de maa je, Kiristaanoolu ka a fo a ye le John, John the Baptist. Araboolu ko a ye Yahaya, Mandinkoolu ko baluuta. Baluuta toolu be keeriŋ hani bii. Saayiŋ i ye dindiŋo buloo muta, i ko a ye taa ŋa i samba Arabu karambuŋo. I niŋ dindiŋo futata i ma, ustaas, a too duŋ, i ko a too mu baluuta le ti, i ko wo nteŋ too ti. Walla i benta deenaanoo kullii dulaa, i ko deenaanoo too duŋ baluuta, i ko wo nte too ti. Fo wo ye wo bondi Mandinka kaŋo le la, a ye a ke Araabu kaŋo le. A ye a ke Araabu kaŋo le. Ali ka i miira ɲaadii? Fatafiŋo la miiroo be miŋ to le. Bee be i la toolu le taa kaŋ. I maŋ Alikuraanoo moyi? Ala ko a ye ko m be i so la baluuta la, diŋo yaa meŋ be baluu la i koo. Baawo Zakariya ko a fasoolu faata. Ate jikita ko a la keeyaa lanfoo puru ka a niŋ a la musoo ye laa, a ye diŋ soto, keebaayaa ɲiŋ bala lanfoo ke. A ko a ye n fasoolu faata. N so diŋo la Dukare, m be i daani la, n te n dahaa la de, fo janniŋ m be faa la, n te i daani la i daa. Ala ko a ye woto baawo i fasoolu faata, bari saayiŋ m be i so la baluuta. Alifaalu ko a ye baluuta. Ustaasolu ko muk, fo ŋa a fo Araabu kaŋo la le baluuta. Yahaya. I ye a je. Musaddika, a be ke la tooɲaa moo le ti. Bi kalimati, Ala Taala la ɲiŋ kumakaŋo la. Minallahi, meŋ bota Ala la, wa sayyidan, aniŋ a be ke la kuntiyo ti. I ye a je. Wa hasuran wa nabiyyan minal salihin. A be ke la kiilaariyaa moo ti, Ala ye Nabiyullahi Zakariya la mankutoolu fo a ye. A be ke la kiilaariyaa moo ti, a be ke la kuntiyo ti, anduŋ a be ke la nabiyo moo fanaŋ ti. Anduŋ a be ke la moo kendoolu ti, mennu ye a loŋ ko i be tara sutiyaariŋ te Ala Taala bala. Saayiŋ i ye a ɲoori kotenke, hani saayiŋ kana ɲina de, Eesa naakuŋ m be wo le fo kaŋ. Aniŋ ka ustaasolu karandi. Niŋ Kirisimasoo siita, niŋ New Year siita, i ɲanta ka muŋ ne ke? M be wo le fo ke ustaasi kundaa. Na i namnatu Sonko la, i ɲanta meŋ ke la, n ka naa wo le fo a ye. Kumoo be ɲaato, i be a moyi la jee. Hani saayiŋ m be Imurana 14. Aaya 14. Biriŋ Ala ye wo fo Zakariya ye, kala Zakariya ko, Rabbi, n Maari, anna yakuna li gulam. Nte be diŋo soto noo la ɲaadii, wala m be diŋ kewo soto noo la ɲaadii? Wa kad balagani kibari, wo le mu n na keebaayaa futata daŋ na sii ma, nte be a miira m be diŋ soto noo la kotenke, m be wo ke noo la ɲaadii? Wa mraati, n na musoo, ahiru, wo mu booree le ti, musoo meŋ buka wuluu. Kala, Jibril ko a ye, kazalika, a ko a ye a be wo le ɲaama de. Allahu, Ala Taala de, yafalu ma, ate le ka feŋo baara, yasa'u, meŋ diyaata a ye. Kala, hani saayiŋ a ko, Zakariya be diyaamu kaŋ, Rabbi, n Maariyo, ij'alni ayatan, kaawakuwo ke n ye baŋ, puru ɲiŋ kamma n si laamaaniyaa ko tooɲaa tooɲaa m be diŋo soto la. Kala, Ala ko a ye ko, Jibril ko a ye ko, ayatuka, i la kaawakuwo de, alla tukallima nasa, i kana diyaamu moolu ye, salasata ayamin, tili saba. I maŋ a je. Illa ramza, fo ka koora i buloo la. Misaaloo. Wo le mu ka i buloo taamandi. A ko a ye i be Ala batoo le ke la. Wazkur rabbaka kasira. I be Ala batoo le siyaandi la. I kana diyaamu moolu ye fo tili saba. Zakariya mu nabiyo moo le ti. A be Ala batoo doroŋ na. Ɲiŋ kamma la puru a si Yahaya soto, a maŋ diyaamu moolu ye fo tili saba. I ka wo fanaŋ ke jaŋ ne. I ye taa sabayoo je moo bulu. Wirdoo, a ka wo le ke jee. I ka a ye ko niŋ i be ɲiŋ wirdoo la janniŋ i be a futandi la, i ka diyaamu. I maŋ a je, a bota jaŋ ne, a suŋ bota jaŋ ne. I maŋ a je, a suŋ bota jaŋ ne. Woto niŋ moo ka naa benta sabayoo be a bulu, i ye a kumandi doroŋ a ko, i ye kaŋ faa, hani daliiloo le be a bulu muŋ ye a tinna a be wo ke kaŋ. Bari ali ye wo bee ke kuu kuntaŋolu le ti, ali ye a bee ke haraamu kuwo ti. I maŋ a je, Ala faŋ ko Zakariya kana diyaamu moo ye. Niŋ meŋ diyaamuta a ye, komi niŋ i ko fonkoo le, i buloo maamandi a ye doroŋ. Niŋ meŋ diyaamuta, i lafita meŋ fo la, i be a fo la i buloo le. I be i buloo le maamandi la. Wo le mu illa ramza, fo ka i buloo maamandi doroŋ. Niŋ moo ye i kontoŋ, i be i buloo le maamandi la. Niŋ i lafita diyaamu la moo ye, bari i daa kana diyaamu fo tili saba. A ko a ye wo le mu i la kaawakuwo ti. Wa izi, tumoo meŋ, kalatil mala, saayiŋ ŋo to baŋ. Wa sabbih bil asiyyi wal ibkar. Wo le mu i si Ala Taala too finkoŋ somandaa niŋ wuraaroo bee. Saayiŋ m bota Zakariya, ŋa muru Mariyama to. Hani saayiŋ i be ɲiŋ to, aaya 42, Mariyama m be wo le. Aaya 42. Wa izi, tumoo meŋ, kalatil malaikatu, malaayikoolu ko, malaayikoo ko, ya Mariyama, ite Ala Mariyama, inna Allaha, Ala Taala de, stafaki. A ye i ɲaala tomboŋ. Wo le mu a ye i suwandi. Aha, suwandi. Ala Taala ye i suwandi. Wa tahharaki, a ye i seneyandi. I maŋ suwandi fanaŋ je, a naata jaŋ. I maŋ suwandi je. I ye too laa Mustafa la, i ko, masha Allah, too kende. I ko ɲiŋ doomoo suwandi, i ko too te wo la. Ali ye londoo je le baŋ? Ali ye yaa keloo je le baŋ? Ali ye n na Mandinkayaa keloo je le baŋ? N na Mandinkoolu faŋolu moo te i kele kaŋ, fo Mandinka karannaalu. Ka n na kumakaŋolu bee faa, ka n toolu bee faa, ka n na aadoolu bee faa, ka n na feŋolu bee faa, i ko Ala le wuliyaa. Tooɲaa de. I maŋ karaŋ puru ka naa i ye a londi de. I maŋ karaŋ puru i ye naa i ye n ke kiliŋ ti de. I maŋ karaŋ puru i ye naa i ye proud itelu mu meŋ ti. Hani, i karanta le puru ka naa ka ali la aadoolu faa, ka ali toolu faa, ka ali la kaŋolu faa, ka ali la feŋo bee faa. Saayiŋ ali ye tara moolu bulu doroŋ. Maaji. No nde, i ye moo too moyi, i ko Kuraanoo. Kuraanoo le be diyaamu kaŋ jaŋ. I ye moo too moyi a bota naŋ Kuraanoo kono. Baawo i ko wo ye a fo Mandinka kaŋo la, hani wo te daa la, fo a ye a sawundi a ke Wande kaŋo la. Moolu be pareeriŋ jooyaa la, melu faŋolu karaŋ. Karaŋo ka naa le puru i ye i la moolu firiŋ ka bo jooyaa kono. Bari ntelu la yaa moolu karanta le, i naata ka n dundi jooyaa kono. Saayiŋ Ala lamoyi. A ko yaa Mariyamu, ite Mariyamu. Inna Allaha, Ala Taala de, stafaki. Ate le ye i suwandi. Ka i tomboŋ, i ye a ke too wo too ti. I ye a ke tomboŋ ne ti baŋ, walla i ye a ke suwandi le ti, i fuloo bee beteyaata. Ate le ye i tomboŋ, walla ate le ye i suwandi. Wa tahharaki, a ye i seneyandi. Wastafaki, a naata i suwandi ka i tomboŋ kotenke. Ala nisa'il alamina, musoolu bee kaŋ. La ilaha illallah. Fatafiŋ musoo, n ka wo le fo i ye teŋ, Ala ka diyaamu wo le teŋ. Ala ko duniyaa musoolu bee. Ɲiŋ fatafiŋ musoo i ka a fo meŋ ye Mariyama, Ala batu. Ate le fisiyaata duniyaa musoolu bee ti. Ate le fisiyaata duniyaa. Woto ɲiŋ ɲanta loŋ na le a niŋ a diŋo, ɲiŋ mu musu jomaa le ti, meŋ niŋ a diŋo mu ɲiŋ ti. Ala ye meŋ too fo siiɲaa 33. Seku Ture, Afiriki jamana bɛɛ laari la. Gambia jeli ŋaalu wara Gine, i bɛɛ wara la. Ala ye meŋ too fo siiɲaa 33. Ala ye naa sooroo diyaa. A faŋ suŋ sooroo i ko a ye Mariyama. A ye naa diŋo too fo siiɲaa 25. Woto ɲiŋ ɲanta loŋ na le. Fatafiŋo le mu de. Fatafiŋ musoo ɲiŋ. Ala ka a fo wo le ye ko, ŋa ite le fisiyandi duniyaa musoolu bee ti. Ustaz, tubaabu musu teŋ, Arabu musu teŋ. Fatafiŋ musoo, Ala ka diyaamu wo le teŋ. A ko a ye ŋa ite le wo Mariyama ɲiŋ. Saayiŋ biriŋ wo keta i be a ɲoo la hani saayiŋ, Suratul Imran m be wo le to de, chapter 3, verse 43, saayiŋ m be wo le to. Sura sabanjaŋo to, aaya 43. M be jee. Ala ko a ye kotenke, ya Mariyama, ite Mariyama, uqnuti li rabbiki, wasjudi warka'i ma'ar raki'in. I Mario batu, i ye Mario seneyandi, i ye sujudi, wo le mu ka wurukoŋ ke. Warka'i ma'ar raki'ina, i niŋ moo kote, komi moo koteŋ doolu, i ka wuruko ɲaameŋ, i ka Ala batu ɲaameŋ. Woto a ka munta jaŋ komi, a toolaata meŋ na, Ala be a suusundi kaŋ wo le la. Baawo i ye a toolaa Ala batoo le la, Ala be a suusundi kaŋ Ala batoo la. A ɲoori kotenke. Aaya 44, chapter 3, verse 44. Zalika, a ko meŋ keta, min anba'il ghaybi. Ɲiŋ mu kuu nundiŋ ne ti de. Saayiŋ Ala be diyaamu kaŋ kiilaa ye. Kumoo falinta. Ɲiŋ doo mu Arabu kaŋo ti, n ka meŋ fo de. Ŋa a daamuta m be meŋ bee fo kaŋ, wolu maŋ ke Arabu kaŋ ti de. Wolu mu Arabumaayaa le ti. Saayiŋ kumakaŋo fele a futata Arabu kaŋo to. Saayiŋ ɲiŋ ne fota Arabu kaŋo pure. Meŋ maŋ translate. Bari Ala faŋo lamoyi a ka meŋ fo meŋ de. Zalika, Ala ko kiilaa ye ɲiŋ meŋ je teŋ. Min anba'il ghaybi, ɲiŋ mu kuu nundiŋ baa le ti de. Nuhihi ilayka, m be wo fo kaŋ i ye le bii. Wa ma kunta ladayhim, wo tumoo i te jee kiilaa ɲiŋ ma. I maŋ a je. M be a fo kaŋ i ye le. Ka a bondi kaŋ doo to, ka a naati i la kaŋo. Ustaasolu ko i niŋ i ye Kuraanoo bondi Mandinka kaŋo la, Arabu kaŋo la, i ye a ke Mandinka kaŋo la Kuraane te, i ye a ke Angale kaŋo la Kuraane te, i ye a ke Fula kaŋo la Kuraane te, i ye a bondi miŋ to le. Ala faŋo juubee, a be meŋ fo kaŋ jaŋ. Kuraanoo 80% o bee maŋ ke Arabu kaŋ ti. I ye wo bondi kaŋ doo la, i ye wo ke Arabu kaŋo la. Ite ko niŋ a bota wo la, a keta kaŋ doo la, wo maŋ ke Arabu kaŋo la. Ite ka i miira ɲaadi? I maŋ Ala faŋo moyi, a ko kiilaa ɲiŋ maŋ ke i ɲaa la. N faŋo le be a fo kaŋ i ye ka a sayinkaŋ i ye ɲiŋ kamma i ye a loŋ. Ali sabari. Idh yaquluna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryama. I maŋ a je. Waatoo meŋ na i be i la kariteolu fayi kaŋ. Ka a je ko jumaa le be Maryama muta la. Ala ko kiilaa ye a maŋ ke i ɲaa la de. Wo luŋ wo maŋ ke i ɲaa la. Wa ma kunta ladayhim, wo tumoo i te jee fanaŋ. Idh yakhtasimun. I maŋ a je. Waatoo meŋ na i be i la kariteolu fayi la, ka i la dokondiŋolu kati, ka a jiibee jumaa le be Maryama soto la, Ala ko kiilaa wo maŋ ke i ɲaa la. Bari nte le be a sayinkaŋ kaŋ i ye. Ka a bondi Aramaayaa kaŋo to, ka a naati i ye Arabu kaŋo to. Woto Kuraanoo, a kotoo mu moyiroo le ti. I ye a fo kawo kaŋ na. Ali sabari Ustaz. Saayiŋ, yaaɲoolu kotenke 45 m be jee. I ti tumoo meŋ, qalatil malaikatu, malaayikoo ko. Ahaa. Malaayikoo ko, saayiŋ Mariyama la waatoo, Isa la waatoo siita. Ya Mariyama, i ti Mariyama, inna Allaha, Ala Taala de, yubashiruki, a be i seewondi la. Bi kalimatin, kumakaŋo la, minhu, meŋ be bo la ate faŋo bala. Ismuhu, wo too de, Masih, Masaya loŋ, wo loŋ Masih, Christ, Isa bun Mariyama, Isa Mariyama dimmaa. A be ke la Mariyama dimmaa ti. Wajihan fi duniya, a be ke la jihadilaa ti kabiriŋ duniyaa kono. A be buuɲaa la kabiriŋ duniyaa kono. Wal akhirati, ka taa bula hani alikiyaama la. Wa minal mukarrabina, anduŋ a be ke la moolu le ti mennu be sutiyaa la Ala Taala ma. Saayiŋ i ye wo fo Mariyama le. I ye a je, alhamdulillahi rabbil alamin. N ka ɲiŋ aayoo meŋ fo teŋ, niŋ i lafita a ɲiniŋ na, i bi taa Bayibuloo to. M be a fo kaŋ teŋ ɲaameŋ, directly a Bayibuloo to wo le ɲaama. A Bayibuloo to wo le ɲaama. John chapter 2 verse 1, i ye a karaŋ fo ka taa verse 11. I be ɲiŋ aayoo tara laariŋ jee, kaŋ jommaa to. Anduŋ i laata a la ko Bayibuloo le safeeta Kuraanoo ɲaama. Bayibuloo be safee la, ŋa wo fo waati tambita, 370 sanjoo. I ye Bayibuloo kafu ɲoo ma ka a safee. Sanji 375. A ɲoŋ sanji 225 kiilaa ɲimmaa bankee. Woto ɲiŋ aayoo be safee kaŋ waatoo meŋ na, wo luŋ a fota kaŋ jommaa le to? A maŋ ke Arabu kaŋo ti. Bari bii i ye a soto Arabu kaŋo le, ɲiŋ kamma la ko kiilaa si a loŋ. Wo le ye a tinna i be ɲiŋ quotation tara la jee, John chapter 2 verse 1 ka taa 11. Niŋ i ye a karaŋ Angale kaŋo to, i be ɲiŋ aayoo tara laariŋ jee. Malaayikoo naata Nabila Mariyama kaŋ. A ko Ala ko a be i seewondi la diŋo la. A diŋo be ke la diŋ buuɲaariŋo ti, anduŋ a be ke la moo baa ti. I ye a je. Hani saayiŋ, kumakaŋo maŋ baŋ, saayiŋ Mariyama ye muŋ ne fo? Mariyama ye muŋ ne fo? Aaya 16 aniŋ aaya 46. Hani saayiŋ Imurana m be wo le to. Wa yukallimun nasa, a be moolu diyaamundi la. Fil mahdi, wa kahlan, aniŋ waatoo meŋ na a be Ala fonkoo kono, i ka deenaanoo bula bampuraŋolu mennu kono. Faanoo kono, wala deenaani faanoo ɲiŋ kono. A be diyaamu la moolu ye wo tumoo. Wa minas salihin, a be ke la moo kendoo ti. Ala ye wo le fo. Saayiŋ yaaɲoolu kotenke. Hani saayiŋ m be Imurana le. Qalat, Mariyama ko. Ɲiŋ kumakaŋo m be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ teŋ a be Bayibuloo kono. Niŋ i pareeta i ye Bayibuloo yele. John chapter 2 verse 1. I ye a karaŋ fo 11. M be ɲiŋ meŋ fo kaŋ teŋ ɲiŋ taarikoo a bee be laariŋ jee. Ka a fo teŋ ɲaa, Kuraanoo ka a fo teŋ ɲaa. Qalat, Mariyama ko. Rabbi, Maariyo. Rabbi, Maariyo. Ana, nte de. Anna yakuna li waladun. Nte be dinkewo soto la ɲaadi? Walam yamsasni basharun. Wo le mu kambaani te m bulu, kee te m bulu, moo maŋ n maa fanaŋ. Wo le mu moo maŋ buloo maa n na, moo maŋ buloo maa n na, wo le mu n niŋ moo maŋ n laa. Bayibuloo fanaŋ ye a fo teŋ. No man has touched me. A fo teŋ. Walam yamsasni basharun. Wo le mu kee maŋ n maa. Walam yamsasni basharun. Bayibuloo ko ɲaadi? No man has touched me. Saayiŋ m be diŋo soto la ɲaadi le, biriŋ kee maŋ nte maa? Hani saayiŋ m be wo le fo kaŋ de, Bayibuloo niŋ Kuraanoo a bee mu kiliŋ ne ti ɲiŋ taarikoo to. I bee kiliŋ. Qala, malaayikoo ko a ye ko, kazalika, a be wo le ɲaama. Allahu, Ala Taala de, yakhluqu ma, ate le ka feŋo dadaa, yasha'u, meŋ diyaata. Iza qada amran, niŋ Ala lafita kuu wo kuu ndi la, fa innama yaqulu lahu, a ka a fo le doroŋ kun, wo ke, fayakunu, wo kuwo si ke. Maaji. I ye a je. Hani saayiŋ m be Imurana, a ɲoori 48. Wa yu'allimuhu, Ala ka a be la ɲiŋ diŋo londi la. Alkitaba, kitaaboo la, wo le mu Tawraata ti. Wal hikma, aniŋ m be londi munafaŋo dii la a la, niŋ a diyaamuta moolu ye, moolu si a la kumoo taa. Kitaaboo dii la a la, wo le mu a faŋo la Injiili ti. Wal hikmata, aniŋ m be hikima de londoo dii la a la, wat Tawrata, aniŋ Tawraata, wal Injiila, aniŋ Injiili. M be a so la wo kitaaboo le. Wa rasulan, a be ke la kiilaariyaa moo le ti, ila Bani Israila, Bani Israilankoolu kaŋ. I ye a je, biriŋ wo keta wo pareeta. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Biriŋ wo keta Isa ko i ye ko, n ɲaata ali kaŋ ne. Qad ji'tukum bi ayatin, niŋ kawakuwolu naata ali kaŋ. Min rabbikum, ka bo a Maarii baamaa faŋo. A naata de, akhluqu lakum mina tayri. Ɲiŋ ne mu kawakuu foloo ti meŋ fota Isa la karoo. Ka kunoo dadaa. I ye a je, Ustaz, ali be time o taa kaŋ. I ye a je niŋ kuma be fo la Isa la kuwo to, ite bota naŋ Saudiya, i ye Kuraanoo bee tanka. Kuraanoo bee be i kuŋ kono. N ko, i be Serekunda daameŋ to, coocoolu bi jee. Kabiriŋ coocoolu bi jee, saayiŋ ite la responsibility mu muŋ ne ti? Saayiŋ i ye safeeroo ke tubaabu kaŋo la, i ye a dii i la taalibe kiliŋ na ko, n lafita ka naa ali la coocoo kono, ŋa discuss Isa la kuwo la. Ŋa kaccaa Isa la kuwo la. Seekoo faŋo ye wuli, a la taaliboolu ye laa a kaŋ. Dimaasi luŋ i ye duŋ coocoo kono. A ye Suratu Mariyama bondi. A ye Suratu Imrana bondi. A ye ɲiŋ taarikoo bee taa ka a bee fo kirisitiyaanoolu ye. Dimaasi luŋ faŋo a ye beŋ wo fee. Dimaasi luŋ faŋo a ye beŋ wo fee. I ye a je Luke, Bible kono, Luke chapter 1, verse 26 ka taa fo 56. Isa la kawakuu foloo, i ko i taata maaɲoo taa dulaa. Biriŋ maaɲoo taa dulaa, wo tuma a ke kanaŋ baa. Maaɲoo taa be keeriŋ, doloo banta, wala wine. Biriŋ doloo banta, i ko Isa ye ko mutuŋ doloo banta le, ko doloo maŋ soto. I ye a baamaa kii a kaŋ, wo le mu Mariyama ti, ka a fo a ye ko doloo banta, fo a si n maakoyi noo baŋ? Baawo ŋa a loŋ Ala la moo le mu a ti. A ko i ye ali jiyoo samba naŋ, jiyoolu mennu ye samba naŋ, a ye wolu le yelemandi ka i ke doloo ti. A ye wolu le yelemandi ka i ke doloo ti. Bayibuloo la kawakuu foloo, Isa ye meŋ ke, wo le mu wo ti. Bari saayiŋ ite la ɲiŋ kumakaŋo juubee, hakkilimaa faŋo, niŋ i ye a fo meŋ ye, i be tariyaa la ka jumaa le foloo taa? Kawakuu foloo, misilimoolu ye meŋ landi, biriŋ Isa wuluuta doroŋ, a diyaamuta, a deenaaniŋ. Wo te itelu la Bayibuloo kono. I taata faada be siiriŋ. Kirisitiyaanoolu bee be siiriŋ. I ko i ye ko biriŋ Isa wuluuta, ntelu la Ala ye meŋ fo moolu ye, a be deenaaniŋ faanoo faŋo kono doroŋ, a diyaamu. Kawakuu foloo meŋ keta. Wo te itelu bulu. Baawo itelu la kawakuu foloo, ka doloo, i jiyoo le taa ka a yelemandi ka a ke doloo ti. I ye a je. I ko i ye ko, anduŋ biriŋ Ala ye Isa dadaa, a la wo dindiŋmaa wuluuta waatoo meŋ na, a ka kunoo dadaa. A faŋo ka potoo taa, a ka kunoo dadaa. Niŋ a ye foɲoo fee kunoo ɲiŋ kono doroŋ, kunoo ɲiŋ ka tii. Kunoo ɲiŋ ka baluu, a ka naa tii. Kawakuu doo meŋ fanaŋ meŋ ye a ke, a ka wo ke, wo le mu ɲiŋ ti ko a ka finkintewolu jeerindi. Wal abrasa, aniŋ bakitoolu. Mennu ye a loŋ ko bala jawoo ye i muta, doolu finkita, a ka i bee jeerindi, Alkuraanoo ye a naati. Wa uhyil mawta, a ka furewolu wulindi, bi idhnillahi, Ala Taala la duɲoo kaŋ. Mayi, bi idhnillahi, Ala Taala la duɲoo kaŋ. Ala ko i ko, wa unabbi'ukum, a be ali fenke la fanaŋ, a tondi, a be ali kibaari la. Bima, feŋo la, ta'kuluna, ali ka meŋ domo. Ali ka meŋ domo, a be a fo la ali ye. Wa ma tadakhiruna, aniŋ ali ka meŋ maabo ali la buŋolu kono. Wa ma tadakharuna fi buyutikum, aniŋ ali ka meŋ maabo ali la buŋolu kono. Inna fi dhalika, ko meŋ je teŋ, la ayatan, wo mu kawakuwo le ti. Lakum, atelu ye, in kuntum, niŋ ali keta, mu'minina, towandilaa ti. Mayi. Saayiŋ, i ke kuwo, Ustaz. Ɲiŋ kumakaŋo bee be laariŋ meŋ na Kuraanoo kono. Ɲiŋ kumakaŋ kendoo bee be laariŋ meŋ na Kuraanoo kono. Wo ye a koo dii wo bee la. A ɲanta a fo la melu ye, a maŋ a fo wolu ye. A ko musaddiqan, a be ke la tooɲandilaa ti, ma feŋo la, bayna yadayya, meŋ be ali ɲaatiliŋo la. Wo le mu Tawraata ti. I maŋ a je, mina Tawrata, ka bo Tawrata kono. Wal Injila, aniŋ Injil. Wa uhilla lakum. A be dandiroo ke la ali ye. Ba'da llazina, feŋo doolu la, hurrima alaykum, ali ye meŋ haraamuyandi ali faŋolu. Wo tumoo, bi jee komi, an na ɲiŋ bii jamaanoo. Feŋ wo feŋ niŋ wo haraamuta, feŋ wo feŋ niŋ wo haraamuta. Wo haraamoo ɲoŋo le siyaata Bani Israilankoolu kono. Meŋ te i la kitaaboolu kono, i faŋolu ka a haraamu. N ka wo le fo jaŋ, niŋ i be meŋ haraamundi la jaŋ, i be a fo la n ɲe le ko Ala le ko a haraamuta. Ali buka wo ke. Ali ka mennu bee fo jaŋ, ka a fo Happy New Year haraamoo loŋ, Ala maŋ a fo, Kiilaa maŋ a fo. A buka bo Kuraanoo kono. Wo tumoo Bani Israila ɲiŋ siifaa le bi jee. I ye feŋo bee haraamu i la lonnaalu. Biriŋ kalantayaa dunta lonnaa kunna doroŋ, haraamoo siyaata. Wo le ye a tinna biriŋ Isa naata, Ala ko Isa ye ko, a be feŋo dandi la ali ye, ali faŋolu ye meŋ haraamundi ali faŋo ma, a ye a tara nte maŋ a haraamuyandi. I maŋ a je? Wo siifaa le be keeriŋ. Ala maŋ meŋ haraamu, i ye wo haraamundi. I ye junuboo laa jee, Ala maŋ junuboo meŋ laa jee. Wo ye kawakuyaa ti. Ŋa a moyi ustaasoo la koni ko happy new year. I ye jeenoo ke, i ye bunaafaŋyaa ke, i ye wuliyaa foo ke. A ko happy new year le baraajoo warata wo ti, junuboo warata wo ti. M maŋ a loŋ a bondi mintoo de. N niŋ Ala teema, m maŋ a loŋ a bondi mintoo. Kaatu Kuraanoo kono a te wo to. Saayiŋ a ka bo naŋ mintoo le, niidiyaa to. Ɲiŋ ne mu ali la dookuwo ti. I maŋ a je. Fattaqullaha, ali sila Ala ɲa, wa ati'uni, ali bula n te, i si a noo. Saayiŋ, hani saayiŋ m be Suratu Imurana, m be jee le. Inna Allaha, Ala Taala de. Rabbi, Mario. Inna Allaha, kaatu Ala de, Rabbi, ate le mu nte Mario, wa rabbakum, aniŋ atelu Mario. Fa'buduhu, ali a batu. Haja ɲiŋ meŋ jete sirata, wo le mu siloo ti, mustaqima, meŋ tilinta. A banta. Ali be wo le ke la. A ɲooti kotenke saayiŋ ŋa taa Suratu Mariam. M be daŋ na jee le, Suratu Mariam. Saayiŋ i be taa Suratu Mariam. Suratu Mariam be chapter 19 le. I ye taa aya 16, verse 16. I ye loo jee. Ala ko, wazkur fil kitabi Maryama. A ko Mariama la kuwo kiidee fata baŋ? A la kitaaboo karaŋ baŋ? I je waatoo meŋ na, Mariama, hani saayiŋ m be wo le to. Iz intabazat. Waatoo meŋ na Mariama be naa wuluu kaŋ, wo le be jaŋ. Saayiŋ i ye a loŋ, m be sonkoo la daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko November 25th. Wo le mu Christmasoo ti. On the 1st of January, wo mu Happy New Year ti. Saayiŋ waatoo felenti, Ala ye waatoo meŋ hayma, ko Mariama wuluuta waatoo meŋ kono. Min ahliha, biriŋ waatoo meŋ na Mariama borita a la moolu ma, a janfata a la moolu la, a ye a faŋ kuntu a la moolu la. Makanan, ka taa dinkiraa to, sharqiyya, wo le mu tiliboo maafaŋo la. Saayiŋ Mariama faŋo jaatoo bota saatewo kono, a taata tiliboo la. I la saatewo ye tiliboo la, a taata sii jee. A naata mutaroo ke saayiŋ a ɲooti kotenke. Aya 17, i ye taa jee. Fattakhazat, a ye mutaroo ke. Min dunihim, itelu kooma, itelu koola. A janfata itelu la, hijaban, a ye feŋ duŋ i niŋ i teema. Wo le mu hijaaboo ti, ka dinkiraa duŋ i niŋ saatewo moolu teema. Puru ɲiŋ kamma saatewo moolu kana i je. Fa arsalna, ŋa kiilaa kii, ilayha, a kaŋ, ruhana, meŋ keta n na nooroo ti, spirit, ŋa wo kii a kaŋ. Wo le mu Jibril ti, laha, a kaŋ. I ye a je le. Fatamassala, ŋa misaaloo ke ko, laha, a ye, basaran, jaatewo ti. Komi biriŋ Jibril bi naa kaŋ, Ala ko, ŋa Jibril jaatoo ke, komi Ala ta, adamadiŋ jaatoo be ɲaameŋ, meŋ be ɲiiɲaariŋ. Biriŋ a futata Mariama ma, a ko a la ɲaadii, hani saayiŋ m be jaŋ ne de. Qalat, a ko, inni, nte de, a'udhu bika, m be tankoo ɲiniŋ na. Birrahmani, neemalaa Mansoo ma la, minka, ite kewo la, kewo meŋ naata a kaŋ, yaara Jibril loŋ. In kunta, niŋ a tara i keta, taqiyyan, Ala ɲaasilanna ti. Hani saayiŋ Bayibuloo to n ka ɲiŋ aayoo meŋ fo teŋ, ŋa Bayibuloo daa meŋ fo jee, hani saayiŋ a be jee le de. The same thing, ŋa a fo teŋ ɲaameŋ, a ye a fo wo le ɲaama. Mariama diyaamuta, a ko kewo ɲiŋ ye ko, fata m ma de. I si sila, m be Ala Taala, m be daaɲiiroo ke la Ala Taala. Niŋ a tara i keta Ala ɲaasilamoo ti, kana n naki na. Baawo a dammaa le be jee. Ate la miiroo mu meŋ ti, wo le mu kewo ɲiŋ naata a kaŋ. Ka a la, puru ka a laaɲooyaa, walla ka boyi a kaŋ. Qala, Jibril ko a ye ko, innama ana, nte de, rasulun, nte mu kiilaa le ti. Li rabbiki, ka bo i Maariyo maafaŋo la. Li ahaba, ko ŋa i kanu, sewondi ko, sewendiroo ke, laki, ite la. Ghulaman, dinkewo la, zakiyyan, meŋ be seneyaariŋ. Saayiŋ Jibril ye wo fo a ye, aniŋ Mariama moo fuloo be jee, moo te jee. Biriŋ a ye wo fo, qala, Mariama ko a ye ko, dulaa kiliŋo ɲiŋ to, hani saayiŋ. Anna yakunu li ghulamun, nte be dinkewo soto la ɲaadii le? Wa lam yamsasni basharun, moo maŋ n maa. Sooroo sayinkanta kotenke, Suratu Mariam. Wa lam aku baghiyyan, anduŋ m maŋ ke tulunnaa ti, wo le mu m maŋ ke jeenelaa ti, m maŋ ke musoo ti meŋ ka jeenoo ke. Qala kadhalika, Jibril ko a ye a be wo le ɲaama de. Qala rabbuki, i Maariyo ko, huwa, wo Ala faŋo, alayya, nte faŋo, hayyinun, ŋa kuu noo de. Wo easy-ta, a sooneyaata m bulu, nte Ala faŋo bulu. Wa linaj'alahu, wo kuu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu keeriŋo le mu, fo a pareeta. Ŋa wo ke le. M be wo ke la fanaŋ, ayatan, aayoo le, kabakoolu le ti, linnasi, moolu ye. Wa rahmatan, aniŋ n na neemoo, minna, meŋ be bo la nte faŋo maafaŋ na. Wa kadhalika, a be wo le ɲaama. Wa kana amruhu, wo kuuɲaa le keta le. Maqdiyyan, ŋa wo decide le fo m pareeta. Wo le mu ŋa kuwo ke le fo m pareeta. Jibril ye wo fo Mariama ye. Biriŋ a ye wo fo Mariama ye, Mariama saayiŋ saafe a taata fo a wuluuta. Saayiŋ a wuluuta waati jumaa le kono? Samaa le kono baŋ? Sanjaanoo le kono baŋ? Fo traité waatoo loŋ baŋ? Fo tili kandoo le kono? Saayiŋ, aaya 25, Mariyama Jee jiibee, aaya 25. I ye aaya 25 jiibee. Wa huzzi ilayki. I ye a je, bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyyan. Biriŋ Mariyama wuluuta, a wuluuta yiroo le koto. Biriŋ a wuluuta wo yiroo koto, Ala ko a ye ko, i be ɲiŋ yiroo meŋ bala, yiroo ɲiŋ diŋo be a bala. Yiri diŋo ɲiŋ muta, i ye a jiijaa baŋ. Niŋ i ye a jiijaa, diŋolu be joloŋ na i kaŋ. A be ke la diŋolu, yiroo ɲiŋ be beteyaariŋ, a diŋolu be beteyaariŋ, i soota i ye a domo. Baawo ŋa ɲiŋ loŋ ko musoo niŋ a wuluuta a ka sula domoroo la. I maŋ a je? Woto, yiri diŋolu la waatoo, Mariyama wuluuta wo waatoo le. Waatoo meŋ na yiroolu dinta. Saayiŋ yiroolu ka diŋ waati jumaa le? Summer time loŋ baŋ, fo winter time loŋ? Kana a fo kawakuwo, kawakuu te de. Jaŋ Ala ka meŋ tandi i la, wo le mu ɲiŋ ti ko Mariyama la wuluwo benta waatoo meŋ fee, wo tumoo yiri diŋolu be keeriŋ. Wo le ye a tinna a ko a ye ɲiŋ yiri diŋo jiijaa, woto yiri diŋo la jiijaa. Moolu ka misaaloo ke meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti saayiŋ yiroo diŋo ka diŋ waati jumaa? A maŋ ke summer ti, bari a maŋ ke winter time ti, bari a ka ke waati jumaa le, wo le mu tili kandoo maa. Woto hani saayiŋ, Kirisitiyaanoolu la ka saayiŋ teŋ muta, ɲiŋ winter time o ko muta ko, wo le mu Eesa la wuluwo ti, aniŋ Kuraanoo ye ɲoo waali. Kaatu Kuraanoo ye waatoo meŋ dii a la, wo waatoo yiroolu buka diŋ. I ye a je? Yoo, saayiŋ ka karoo muta i faŋo ye, misilimoo bee ye a loŋ, Kirisitiyaanoo bee ye a loŋ ko i ye karoo meŋ muta, wo maŋ ke Eesa la wuluwo ti. Bari i ye a tembendi wo le fee, ka a je ko wo le ke. Woto itelu ye a fo ko Happy New Year, wo te a tinnandi la ko, ite fanaŋ ye wo ŋaniyoo soto ko, m be ɲiŋ karoo meŋ kono Eesa wuluuta, walla m be ɲiŋ waatoo meŋ kono Eesa wuluuta, walla wo ye junube doo sii ite ma kaatu, i la liimaaniyaa mu wo le ti, i la a fo Happy New Year. Wo te ke noo la tooɲaa ti. Wo te ke noo la tooɲaa ti. Wo te ke noo la tooɲaa ti. Saayiŋ biriŋ a wuluuta a pareeta. Fa atat bihi qawmaha, a ye deenaanoo ɲika a naata a taa la moolu yaa. Tahmiluhu, a be a bulu, a ye a ɲika a naata. Qalu, i ko a ye ko ya Mariyama, ite Mariyama, laqad ji'ti shay'an. I niŋ feŋ naata de. Fariyyan, meŋ ye moolu kijoo fara. Fariyyan, meŋ keta kawakuwo ti. Fariyyan, moolu maŋ yillaa meŋ ma. Wo le mu moolu barata, baawo ite be wo sansaŋ kono jee. I ko i be Ala batoo le la. I ye ɲiŋ na deenaanoo duŋ na i noo taa la. Woto mu kijaboo kuu baa le ti de. Ustaas, i bi taa coocoo le to, i ye ɲiŋ bee fo jee. N ka ali tammaŋ satalla la. Ŋa ɲiŋ aayoolu mennu kafu ɲoo ma. Ustaas, i be buuɲaariŋ ɲaameŋ. I ye ɲiŋ aayoo bee kafu ɲoo ma. I ye taa coocoo to. I ye ɲiŋ aayoo bee karaŋ i ye kiliŋ kiliŋ. A bee niŋ fammajiyo le mu de. A bee niŋ kuluwo le mu de. I ye a karaŋ coocoo kono. Niŋ i bota jee, lookuŋo te baŋ na doo mee kumandi, ka i ɲininkaa, ka a fo i lafita ka tuubi. Baawo ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko very important. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Kirisitiyaanoolu le ɲanta ɲiŋ moyi la. I ɲanta duŋ na coocoolu kono, i mee mulunta ɲoo la kiilaa la, i mee mulunta ɲoo la Abubakar la, i mee mulunta ɲoo la Usman na, i mee mulunta ɲoo saayibe kiliŋ na. Wolu ye misilimoolu sonkandoo tu jee le, i tara kaafiroolu nooma. I maŋ a je? I mee mulunta ɲoo la duŋ sunna dunkewolu la. I ye i too le ke sunniya ti doroŋ, bari i mee mulunta yaa. Ɲiŋ ne mu sunna dookuwo ti. Bari ali ye sonkoo bondi koridaalu kono. Ali ye sonkoo bondi kilaasolu kono. Ali ye sonkoo bondi jaamewolu kono. Hani baadee koto ali te sonkoo la jee. Ɲiŋ ne duŋ mu footaa ti. Muŋ ne ye a tinna Ala ye ɲiŋ bee fo musilimoolu ye? Isa la ɲiŋ kuwo bee, muŋ ne ye a tinna Ala ye a bee fo? Wo le mu puru i ye a loŋ, i ye tey ka i ye a fo. Bari m be misaaloo dii la ali la, i maŋ a je biriŋ kiilaa la saayiboolu bota naŋ, biriŋ i bota naŋ Makka, i ye a je, i ka taa Madina, i naata muŋ to Afrika, Ethiopia. I ye keebaa meŋ tara jee, i ka a fo a ye Asham bun Abza. Araaboolu ka a fo a ye Najasi. Biriŋ i ko niŋ diinoo le naata, wo diina ɲoo saba be keeriŋ. I ye a tandi a la ko, kendiŋo meŋ taata Makkankoolu toolaa la. A ko Najasi ye ko wo le mu Asham ti, anduŋ a ka diyaamu ali la Isa la kuwo la le. I ka diyaamu Isa la kuwo la, i ko Isa maŋ ke Ala ti, i ko mu nabiyomoo le ti. Keebaa ɲiŋ ko i ye ko, fatafiŋ keebaa le mu de. A ko i ye ko jee, fo ali ye feŋ loŋ Isa la kuwo to de. Jafar le wulita a ko a ye haa. A ko a ye i ye muŋ ne loŋ Isa la kuwo to, wo fo. A ye ɲiŋ aayoolu le naati Najasi ye. Mariyama la konoo taa ɲaato. Mariyama wuluu ɲaato. Isa la kuwo ke ɲaato. Coocoo be faariŋ tep, coocoo kono i ye i jiyaa wo le. I maŋ i mulunta ɲoo la Sunniyaa la de. Sunniyaa keebaa landoo kuwo mu ɲiŋ ne ti. Biriŋ a ye wo kumoo fo, wo tumoo i lafita i soroŋ na, bari a si hamu i ye a baayi. A ko ɲiŋ la diinoo niŋ nte la diinoo fatamfansi te jee le. Kaatu ɲiŋ ka meŋ fo, wo le be n na Bayibuloo kono. Maayi, wo tumoo Bayibuloo le be ite le bulu. A ko a ye ko Kiilaa ye ɲiŋ loŋ ɲaadii le, meŋ ko Muhammadu ye ɲiŋ loŋ ɲaadii, kiisoo niŋ neemoo be a ye. Jafari ko a ye ko Ala le ye a fo a ye. Biriŋ a ye wo fo doroŋ, Najaasi ye i miira ko tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ mu nabiyomoo le, i maŋ a je a tuubita. Najaasi be baŋ na waatoo meŋ na, Kiilaa be Madina, a ye saayimoolu londi le, ka fure masali, wo tumoo Najaasi furewo be Afrika jaŋ. Muŋ ne ye Najaasi sondi, wo le mu a ye Isa wuluu ɲaa le je, a ye Mariyama soto ɲaa je, Mariyama ye kono taa ɲaameŋ, i ye a bee fo a ye a la coocoo le kono. Moo meŋ ye i kuntu misilimoolu la, soko kirisitiyaanoolu, anduŋ a la dookuwo mu ɲiŋ ne ti. I namuta tu looriŋ mimbaroo kaŋ saŋ wo saŋ. Happy New Year, i ye junuboolu ke a la. Happy Christmas, i ye junuboolu ke a la. I bi taa coocoo to, i te ɲiŋ ne fo jee, Ala ye i bula wo le la. Bari i te Ala la dookuu la. I te Ala la dookuu la de. Ali be meŋ bee la misilime sonkondoo doroŋ, ali te Ala la dookuu la. Noŋ te i be daameŋ, i be nama misilimoolu sonkandi. Wolu mu misilimoolu le ti, Ala ko i te ɲiŋ fo kirisitiyaanoolu. Ala ko i te ɲiŋ ne fo kirisitiyaanoolu. Niŋ ɲiŋ kumakaŋo naati kirisitiyaanoolu ye i la coocoo faŋ kono, i be moo tuubindi. Bari ali ka bo naŋ jaŋ taafu naafu, ali bota naŋ Saudiya, doolu bota naŋ Madina, doolu bota naŋ Maka, doolu bota naŋ Muritani, doolu bota fannaa bee la, ali maŋ moo tuubindi noo. Sonkoo doroŋ. Ka junuboo ke kuwo la, junubee te meŋ na, ka sonkoo boyi misilimoolu kaŋ. Ali niŋ meŋ naata doroŋ, Allahumma salli doroŋ, kuli huwa, gammoo. Ɲiŋ ne duŋ ɲanta ka fo. Ɲiŋ ne ɲanta ka fo kirisitiyaanoo le. Bari ali niŋ wo maŋ naa de, gammoo le mu, Allahumma saroo, booraa, kurutoo, ɲinjoo siraŋ, santiraŋ. Ali niŋ wo doroŋ ne naata. Ali sabari. Ali kenkuwo m be wo le fo. Nesiya, jaari fonko. Jaari New Year. Ali bi taa coocoo le kono. Ali te ɲiŋ fo jee. Ali te moolu tuubindi, ali fata misilimoolu. Ali sabari, niŋ Ala ye i bula dookuwo meŋ na, i maŋ wo ke. I ka i faŋ bula dookuu le la, Ala maŋ i bula meŋ na. Ala maŋ i bula meŋ na. Ŋa a miira, meŋ tuta jee hani saayiŋ a siyaata. Meŋ tuta jee hani saayiŋ a siyaata de. M maŋ a miira a bee be kunna, kaseti kiliŋo bala. Woto m be feeroo ke la le, kende luŋ naa la ŋa a too labaŋ. Kumoolu be ɲaato, mennu ye a loŋ ko kuma kende baalu, n lafita ka i bee naati. Bari ŋa a miira, waatoo banta. Yoo, saayiŋ ŋa doo lafa a kaŋ. Waatoo banta. Ya ukhta Haruna, i ko a ye ko ite Haruna baariŋ musoo. Ahaa, i maŋ a je. Ite Haruna baariŋ musoo. Haruna. Haruna meŋ mu ɲiŋ ti. Wo tumoo, Nabillahi Haruna, ate fanaŋ ye Ala batoo doroŋ ne taa. A maŋ musu ɲiniŋ. Nabillahi Haruna, misilimoo la karoo, a maŋ musu ɲiniŋ. Ate ye Ala batoo doroŋ ne taa. Woto niŋ meŋ ye i muluŋ Haruna la, Ala batoo la, i be ke la Haruna muŋ ne ti, Haruna baariŋ musoo. Wo le ye a tinna i ko a ye ko, ite Haruna baariŋ musoo. Bari a maŋ ke ko, a niŋ Haruna denta faa kiliŋ ne la, i ka a fo meŋ ye ko Imurana, a maŋ ke wo ti. Ma kana ummuki, ma kana abuki Imura. Maaji. I faamaa niŋ i baamaa maŋ ke, i faamaa maŋ ke ɲiŋ moo kuntaŋ baa ti de. Wo le mu moo kalantaŋ baa ti. Wo le mu moo jeenelaa ti. I faamaa maŋ ke wo ti de. Sawiya, a maŋ ke wo ti de. Wa ma kanat ummuki baghiya, anduŋ i baamaa duŋ fanaŋ maŋ ke jeenelaa ti. Saayiŋ i te diŋo bondi naŋ miŋ to. Baawo dindiŋo be. Fa asharat, a ye a buloo le cooli. Ilayhi, Isa dindimmaa. Qalu, a ko i ye ko. Qalu, i ko a ye ko, kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. M be diyaamu noo la, deenaa noo la ɲaadii le, meŋ be faanoo kono? Dindiŋ mereŋo, meŋ be faanoo kono. Ite musu to, ite ke musu kanamba, meŋ niŋ dindiŋo naata, ite maŋ diyaamu, deenaanoo duŋ be diyaamu la ɲaadii? Qala, Isa ko i ye ko, inni, nte Isa, Abdullahi, nte mu Ala la joŋo le ti. Ataniyal kitaba, Ala ye n so kitaaboo la. Wa ja'alani, a ye n ke nabiyyan, nabiyo moo ti. Kawakuu foloo Isa ye meŋ ke, wo le mu ka a baamaa seneyandi jee nooma. I be duŋ na coocoo le kono. I ko i ye ko ntolu la Kuraanoo ye meŋ fo. Kawakuu foloo Isa ye meŋ ke, a ye a baamaa le foloo faasaa. Baawo Kirisitiyaanoolu be laariŋ Mariyama la le, i be laariŋ Isa. I ko i ka Obama le foloo faasaa, ka a faasaa muŋ to, ka tanka jee noo, ka a ke jeenelaa ti. Baawo moolu ko jeenelaa le mu a ti. Bari Obama defense biriŋ a be deenaariŋ faanoo kono. I ye wo kabakuwo dii i la, baawo itelu la kabakuwo i ko, a ye jiyo le yelemandi ka a ke doloo ti. Bari ite ko hani, biriŋ a be faanoo le kono a ye diyaamoo daamu. Ka Obama defense, puru ɲiŋ kamma Obama ye kana jee noo maloo. I ɲanta ɲiŋ fo la fenkoo le kono. I ɲanta taa la ɲiŋ fo la coocoo le kono. Ali ye baŋ wo bee la. Baawo niŋ Ala ye i bula dookuwo la, i ye i baŋ wo dookuwo la, i kana i faŋ bula feŋ ne la, Ala maŋ i bula meŋ. Ɲiŋ bidanfoolu, ntelu sunna moolu, i ye i faŋ toolaa ɲiŋ, Ala maŋ i bula wo la, Ala ye i bula ɲiŋ ne la. I naa muŋ na tu kamfaariŋ moolu kamma ko i ka a fo le Happy New Year. Taa Kirisitiyaanoolu la fenkoo to i taa ke wo la. Abubakari faŋo. Ŋa a moyi karamoo Sidi Aliou Diané la. Abubakari faŋo taata coocoo kono. A niŋ Kirisitiyaanoolu be siiriŋ, i be diyaamoo la, a taata a la haajoo la jee. Biriŋ sali waatoo siita, a ye a ŋaniyaa faŋ puru ka a la sali waatoo faŋo sali coocoo kono. Bari a ko niŋ n salita jaŋ, moolu bi naa i bula la n fee le, moolu be kari sali la coocoo kono. A fintita coocoo ye banta, a salita, a pareeta, a dunta naŋ coocoo kono. Ite ye baŋ ɲiŋ bee la, wo le mu sunna moolu ti. Niŋ moolu ka i toolaa sunna moo la, wo le mu sunna moolu ti. Mennu ka wuli, ka wuli yaa, ka misilimoolu tenkundi, ka taa Kirisitiyaanoolu yaa ɲiŋ kamma ka i convince puru ka i ke noo misilimoolu ti. Bari ite wo la, misilimoolu i ko i ka wolu le ke sunna moolu. I ko i ye kaafiroolu ke misilimoolu ti. I ye baŋ wo la, i ko i ka misilimoolu ke sunna moolu ti. I ye a je le ali ye Ala contredire ɲaamiŋ. Ala ko i ye moolu ke moolu kumandi misilimeyaa kamma. I ye baŋ wo la, i ko i ka moolu kumandi sunnoo le kamma. Niŋ Ala ye i bula dookuwo meŋ na, i maŋ wo dookuwo samba, i kana i faŋ bula kuu le la Ala maŋ i bula meŋ na. Ala maŋ i bula sunniyaa kele la. Ko taa i taa moolu kelendi, i ye a ko i ye kii sunnoo le la. I ye i faŋ toolaa sunniyaa le la. Ala maŋ i bula wo la. Ala ko i ye moolu kelendi, i ye naa ke misilimoolu ti. I ye baŋ wo la. Ala ko i ye taa ɲiŋ fo Kirisitiyaanoo ye, i ko hani, n ka taa booraa le fo misilimoolu. Misilimoolu la haaji le be booraa. Misilimoolu la haaji le be pareeraŋo. Misilimoolu la haaji le be tooroo. Allahumma saloolu niŋ ɲiŋ gamoolu. Misilimoolu la haaji le be wo to. I ko i taa mennu sonkandi, i maŋ wolu sonkandi. Waatoo banta. Wo waatoo maŋ baŋ faŋo. Ali hakatu, montoroo n ka a jiibee le, a ka n fayi. A maŋ baŋ. Bisimilla, ali ŋa continuer. Wa ja'alani, Isa ko, wa ja'alani mubaraka, a ye n ke moo barakamaa ti. Ayna ma kuntu, n be daa wo daa. Wa awsani, a ye n yaamari bis salati, saloo la, wa zakati, aniŋ jakaboo, yoo, i maŋ a je. Salati, zakati. I ye a loŋ ŋa wo fo jaŋ. Kuraanoo kono biriŋ Bakara fo wan Naasi, Ala nene maŋ saloo fo a niŋ kaŋ siti ɲoo bala. Saloo niŋ jakoo doroŋ ne ka siti ɲoo bala. Ali saloo ke, ali jakoo bondi. Saayiŋ Isa santa kaŋ jumaa le la, Ala yaamari kaŋ jumaa le duŋ na kara salaa la? Ŋa ali ɲininkaa wo la. Ŋa ali ɲininkaa wo la. Saloo be, kaatu Isa be diyaamu kaŋ, a maŋ a fo Arabu kaŋo la de. Ɲiŋ salaati meŋ i ka a moyi teŋ, a maŋ a fo Arabu kaŋo la de. A ye a fo Aramaya kaŋo la. Saayiŋ a ka sali kaŋ jumaa le? A ka sali kaŋ jumaa le? A ka sali kaŋ jumaa le la? Lafitoo le moyi la. Isa ka sali kaŋ jumaa le la? Musa ka sali kaŋ jumaa le la? Ibrahima ka sali kaŋ jumaa le? Ala ko Isa ye a yaamari ka saloo ke aniŋ ka jakoo bondi. Saloo a ka a ke kaŋ jumaa le? Taa i wuloo ɲininkaa, i ye a ɲininkaa a ka sali kaŋ jumaa le. I ye a ɲori hani saayiŋ. I ye taa aaya 32. I ye taa aaya 33 hani saayiŋ. Non, ŋa taa wo to. I ye a ɲori aaya 34. Ala ko zalika, ɲiŋ meŋ ɲete, ŋa ɲiŋ meŋ bee fo i ye. Isa ibn Maryama, Isa, wo le mu Isa ti, ibn Maryama, Maryama dimmaa. Qawlul haq, wo le mu tooɲaa kumakaŋo ti. Wo le mu tooɲaa kumakaŋo ti. Lazi, ko meŋ jete, fihi yamtaruna. Ali kana ɲiŋ kumoo soosoo de. Ko ŋa ɲiŋ keeɲaa meŋ fo Isa la kuwo to, Ala ko wo le mu Isa faŋo ti. Wo to ali kana kumoo ɲiŋ soosoo de. Kumoo ɲiŋ te soosoo la, wo le mu tooɲaa maa ti. A ɲori 35. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna Ala fele naa a la diyaamu la saayiŋ? Biriŋ Isa wuluuɲaa fo a pareeta. Ma kana lillahi, ɲiŋ maŋ jari Ala ma. An yattakhiza waladan, a ye diŋo muta. Maŋ je. Kumandirilaa, m baadimmaa ko, Isa ye Kirisitiyaanoolu ko, Isa mu Ala diŋo le ti. Wo to wo wuluuta wo luŋ kaari. Niŋ ite fanaŋ ko Happy New Year, wo kotoo mu ɲiŋ ti ko i bee sembentuyaa kaŋ ne ko Ala ye diŋo soto le. Hani de, a fo i la usaasoolu ye ko i ye taa niŋ i ye ɲiŋ bee fo kirisitiyaanoolu ye saayiŋ i be lamoyi kaŋ. Baawo wo tumoo i be tara lamoyi kaŋ. I be Isa wuluuɲaa fo kaŋ. Ɲiŋ beautiful wuluuɲaa i be a bee fo kaŋ fo a bee seneyaa seti. Biriŋ i pareeta saayiŋ, i maŋ a je Ala le ye diyaamoo noo, i maŋ a je diyaamoo kumfadulaa Ala ko ɲaadii? Ma kana, ɲiŋ maŋ jari, ɲiŋ maŋ daa, lillahi, Ala Taalaa le, an yattakhidha, ka mutaroo ke. An yattakhidha, ka mutaroo ke. Min waladin, diŋo la, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ maŋ jari Ala Taalaa ye, seneyaa be Mansomaa ye, ka mutaroo ke. I ye a loŋ kirisitiyaanoolu ko Isa mu Ala diŋo le ti. I ye wo le fo. Subhanahu, seneyaa be Mansoo ye. Idha qada amran, niŋ Ala Taalaa pareeta kuwo kunna, fa innama yaqulu, a ka a fo le doroŋ, lahu, kuwo ye, kun, ke, fayakunu, a si naa ke. Inna masala Isa, ka Isa misaaloo, baawo i ko Ala diŋo le mu Isa ti. Kamasali Adama, i ko Adama misaaloo be ɲaamiŋ. Khalaqahu, ŋa Adama dadaa le, baa t'a la, faa t'a la. Min turabi, ŋa a bondi bankoo doroŋ ne bala. Summa qala, n ko Adama ye ke, kun, ke, a keta. Woto niŋ a diyaata nte Ala Taalaa ye, i be wo fo la kirisitiyaanoo le ko, niŋ a diyaata Ala Taalaa ye, Isa 100 Ala si a bee dadaa. Isa 100, Ala si a bee dadaa 100. Baawo Adama dadaa le, Adama duŋ maŋ baa soto, a maŋ faa soto. Isa duŋ ye baa soto le, faa t'a la. Saayiŋ niŋ wo le ye a ke ko Ala diŋo ti, saayiŋ Adama meŋ dadaa, baa t'a la, faa t'a la. I be wo fo la jumaa le? Misilimoolu te de. I bi taa ɲiŋ fo la kirisitiyaanoolu le la coocoo kono. Ala ye i bula wo le la. A ko, Ala ko, i ye a fo a ye ko, laqad kafara alladhina, Isa ko moolu kaafiriyaa. Qalu, melu ko, inna Allaha, Ala Taalaa de, huwa al-Masih, wo le mu Isa faŋo ti. Biriŋ i ye Isa wuluuɲaa bee fo i ye, i ye naa a fo i ye ko tenko ko, moolu kaafiriyaata. Melu ko Isa mu Ala diŋo le ti, Mariyama dimmaa. Wa qala al-Masihu, bari Masihu naata a fo i ye le ko Isa, ya bani Israila, atelu bani Israilankoolu. Abdullahi, Ala Taalaa batu, Rabbi, nte Maariyo, wa rabbakum, aniŋ atelu Maariyo. Innahu, kaatuŋ Ala, man yushrik, moo meŋ ye fula kafu Ala Taalaa ma, faqad harrama alayhi al-janna, wo Maari haramuta jahannaba. Fulankafuyaa, m be wo le kele kaŋ. Nte sunna kele la, fulankafuyaa ali ɲanta wo le kele. Aayoo sayinkanta kotenke, saayiŋ m be muŋ to? Suratul Maida. M be wo le to de. Suratul Maida, m be wo le to. Laqad kafara alladhina, moolu kaafiriyaata, qalu, melu ko, inna Allaha, Ala Taalaa de, salisu salasa. Three in one do, wo le mu Ala mu Ala saba le ti. Haa. Haa. I ye a loŋ i ka a fo ɲaadii? I ko Isa mu Ala ti. Ala faŋo bi jee. Holy Ghost mu Ala ti. Woto Ala saba le soto. I ye a je. Wo le ye a tinna i ka ɲiŋ siidulaa saboo bee maa, kirisitiyaanoolu. Doo mu Holy Ghost, doo mu Isa ti, doo mu Ala ti. I maŋ a je Ala ye wo fo jaŋ. Ala ko i ye taa kirisitiyaanoolu kaŋ. I ye a fo i ye ko, laqad kafara alladhina, moolu kaafiriyaata. Qalu, melu ko, inna Allaha, Ala Taalaa de, salisu salasa, saba loŋ. Wo le mu Ala, Jesus, aniŋ Holy Ghost. Haa. Haa. Bari Ala duŋ, ma min ilahin illa huwa, kaatu Ala duŋ te keeriŋ niŋ a maŋ ke Ala Taalaa faŋo ti. Wahidun, mansa kiliŋ. Ala ko i ye wo fo i ye. Wa in lam yantahu amma yaquluna, niŋ ali maŋ dandiroo ke ali ka kumoo meŋ fo. La yamassanna alladhina kafaru, la yamassanna alladhina kafaru. Ala Taalaa ko feŋolu be ali maa la, melu kaafiriyaata. Minhum, a ka bo ate Ala taa maa faŋo na. Adhabun, yankankatoo, alimun, meŋ be dimindiŋ. I maŋ a je. Ala ko i ye a fo kirisitiyaanoolu ye ko, atolu melu ka a fo Ala mu Ala saba le ti. Jesus, Ala, aniŋ Holy Ghost. Ala ko niŋ ali maŋ wo kumoo bula, dimbaa le be ali maa la de. Anduŋ alikiyaama, i be ali bula la jahannama. I be wo fo la jomaalu le, kaafiroolu, i bi taa fo la wolu le, misilimoolu te de. Suratul Maida, hani saayiŋ m be wo le to de. Wa idh, tumoo meŋ, qala Allahu, Ala Taalaa ko, i ye a fo i ye ko, Ala Taalaa ko, a ye a fo Isa ye le. Ya Isa, ite Isa, ibn Maryama, Maryama dimmaa. Anta, ite Isa faŋ, qulta, fo ite le ko linnasi, moolu ye ko, attakhidhuni, ali nte muta, wa ummi, aniŋ m baamaa. Haa. Ali niŋ m baamaa muta, ka ali ke Ala ti min dunillahi, ali Ala tu jee. Fo ite le ye wo fo moolu ye baŋ? I be wo le fo la coocinkoolu ye. Kirisitiyaanoolu, i ka a fo melu ye ko Happy New Year, i be a fo la wolu le ko, Ala faŋo ye Isa ɲininkaa le ko, fo ite le ko Mariyama ye ko, moolu ye ko, ali niŋ Mariyama muta, ali ye n ke Ala ti baŋ? Bari Isa ye muŋ ne jaabi ko, qala, Ala Isa ko, subhanaka, seneyaa be Mansoo ye. Seneyaa be ite mansoo ye. ما يكون لي, ɲiŋ maŋ ke nte ti. Ɲiŋ maŋ daŋ nte de, أن أقول, puru ŋa a fo, ما, feŋo la, ليس لي, nte maŋ ke meŋ ti. Ɲiŋ maŋ ke nte ti, puru nte ŋa feŋo fo moolu ye, meŋ maŋ ke nte ti. بحق, tooɲaa, إن كنت, niŋ a tara i keta, قلت, n ko. فقد علمته, i ye wo loŋ ne. Niŋ a tara nte le ŋa wo fo moolu ye, ite Ala faŋo ye wo loŋ ne. Ite Ala ye wo loŋ ne de. ما في نفسي, i ye feŋo loŋ fanaŋ meŋ be nte to. ولا أعلم ما, bari n maŋ feŋo baara. في نفسك, n faŋo ye de. إنك, kaatu ite Ala Taala. إنك, kaatu ite Ala Taala, علام الغيوب. Ite le mu kulloolu bee. Feŋ wo feŋ nunta ite le ye a bee loŋ. Wo to nte maŋ a fo moolu ye. سل بني إسرائيل. I maŋ a je, Ala ko i ɲininkaa. Bani Israilankoolu ɲininkaa, jomaalu? Ite nabiyomoo, i ɲininkaa baŋ. Saayiŋ nabiyomoo te keeriŋ, a ko, العلماء ورثة الأنبياء. Kiilaa ɲimmaa wo le mu a la lonnaalu le mu a la joosayoo ti. Ala ko kiilaa ye ko taa kirisitiyaanoolu ɲininkaa. Taa kirisitiyaanoolu ɲininkaa. Saayiŋ atelu be siiriŋ ali noo to, ali maŋ ke kirisitiyaanoolu ɲininkaa de. Misilimoolu, ali ka wolu le sunkandi, ali sabari. كم آتيناهم من آية, siiɲaa joli le ŋa n na kaawakuwo ke ali ye. بينة, meŋ be koyiŋ. ومن يبدل, bari moo wo moo niŋ i ye falindiroo ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, siiɲaa joli le ŋa a koyindi Alkuraanoo to jaŋ. Isa wuluuɲaa, Isa mu muŋ feŋ siifaa le ti, siiɲaa joli le ŋa wolu faliŋ. Ala ko kiilaa ye ko Bani Israilankoolu ɲininkaa. Baawo i ye ɲiŋ bee fo i ye fo ka pare, i ɲininkaa siiɲaa joli le ŋa a koyindi. Ite fanaŋ be wo le ke la bii. Kuraanoo be i bulu, i taata Saudiya, i ye Kuraanoo tanka, i taata Muritani, i ye Kuraanoo tanka, i taata Turki, i taata duniyaa bee to, Kuraanoo be i kuŋ kono. Saayiŋ, ite fanaŋ ye taa n na kirisitiyaanoolu mennu be jee, i ɲininkaa baŋ. I ye ɲiŋ bee fo i ye, i ye naa i ɲininkaa. Siiɲaa joli le Ala ye a koyindi jaŋ? Bari moo meŋ ye Ala Taala la neemoo faliŋ, biriŋ tumoo meŋ na tooɲaa naata i kaŋ. فإن الله شديد العقاب. Ala Taala la mutaroo jawuyaata de. Ŋa ɲiŋ bee koyindi ali masilaŋ. Niŋ ali ye kumoo ɲiŋ faliŋ, Ala Taala be meŋ ke la, a be wo je la le. A maŋ jari misilimoolu sonkandoo la booraa niŋ Happy New Year kuu la, aniŋ Christmas kuu la. Hani, mennu faŋolu ka Christmasoo ke, i bi taa wolu le nooma. Coocoo kono i ye ɲiŋ fo i je. قال, a ko, يا أهل الكتاب, atelu kitaabu dunkewolu, kirisitiyaanoo. N lafita ɲiŋ baŋ labaŋ na le, bari a te labaŋ noo la, meŋ bi jee hani saa siyaata. N ɲanta aayoo meŋ be naati la, Isa la kuwo doroŋ, n lafita kacaa la wo doroŋ ne la bii, bari ali ali hakkoo tu n ye, jiyaa juloo bi taa jamfa la, lamoyirilaalu bulu a si batandi, sibiti naa la n si a labaŋ, n be naa yaamaroo meŋ dii la ustaasi kundaa la, n si naa wo laa a kaŋ. Kumoo labaŋo ɲanta ke la wo le ti kaatu, niŋ ŋa ɲiŋ bee fo n pareeta. Saayiŋ ustaasolu la dookuu mu meŋ ti, n ɲanta naa la wo le koyindi la i ma. Janniŋ i be tu la booraa sonkoo la, fo kaburoo to, ka sonkoo ke dulaa bee to. Haa, ɲiŋ kumakaŋo be moo meŋ na kitaaboo kono. Ɲiŋ kitaabu kumakaŋ senuŋ be moo meŋ na kitaaboo kono. Ɲiŋ wuluuɲaa, ɲiiɲaa be moo meŋ na kitaaboo kono. Wo ka i dee wo bee ma. Waafu kiliŋ wo waafu kiliŋ niŋ a ye a ke, a si coocoo soto jee. Taa Kafuta. Kirisitiyaanoolu bi jee, cooci fula wo le be ntelu yaa Kafuta. Booraa baa kiliŋ ti jee, meŋ ye a siŋ wulindi ka taa kirisitiyaanoolu nooma. I ti jee. Niŋ i ka feŋo bee ke. Saatewo niŋ i denta a la, ali ka ali kiliŋ, n bee denta wo le la, saatee kiliŋ, n bee denta wo le la. Footballoo faŋo kiliŋ, n bee ka wo le ke. Niŋ n be noo ite noo pilee la, i niŋ i la tiimoolu le ka naa, niŋ i la tiimoolu ka naa. Booraa baa kiliŋ maŋ bo naŋ Saudiya, walla a bota Mahad le baŋ, walla fo a bota Tallinding le baŋ, meŋ wuluuta Kafuta, meŋ kirisitiyaanoo faŋo tuubindi noo a faŋo ye jee. I bee Mandinka kaŋo moyi, kirisitiyaanoo meŋ bee be Kafuta. Niŋ, hani i la koodaa kono Mandinka kaŋo le ka fo jee. Meŋ faŋo ka tuubindoo ke Kafuta, wo maŋ Kuraanoo faŋo karaŋ noo. Wo ka moolu bondi naŋ jee ka i tuubindi. Mennu ye Kuraanoo karaŋ i hayina jee, i niŋ i la ɲiŋ booraa baa, niŋ a maŋ ke misilime sonkandoo. Ɲiŋ ne haraamuta, ɲiŋ ne haraamuta. Kirisitiyaanoolu bi jee, i ye ɲiŋ bee karaŋ, i ye a kotoo bee loŋ. I ka Araabu kaŋo fo kuu, i ye a loŋ nte buka a fo kuu. Komi ali ye a moyi Mandinka kaŋo la doroŋ, wo wasata. Bari ite ka ɲiŋ bee fo kuu. Ala ye ɲiŋ kumakaŋ baa bee landi i ye jee puru i ye wo ke, i ye i baŋ wo bee la fereŋ, ali ye Ala jamfa. Niŋ a maŋ ke kuu kiliŋ sonkoo le, gammoo loŋ, booraa, kurdi suduŋ. Wo doroŋ, wo kuu kalantaŋolu doroŋ. Ali ye misilimoolu soŋ, n be suŋ na keloo le. Wo bee be ɲaato jaŋ tannu sunnoo. Ɲiŋ diinoo naatoo mu sunnoo le ti, wolu bee bi jaŋ kende luŋ naatoo le, m be wolu naati la. Nowhere Alkuraanoo kono Ala ye ɲiŋ diinoo too la sunnoo. Bari bii misilimoo buka misilimeyaa too faŋ faa daa la, sunnoo a ka wo le too faa daa la. Walla fonko a ka wo le too faa daa la. fonko. Salafiya. Ntelu salafiya moolu, ntelu salafiyu, ntelu sunniyalu, wo ti jee, misilimoo doroŋ. Wo le ye a tinna niŋ ko, niŋ Ala ye i bula meŋ na, niŋ i moo ke, i ka i faŋ bula meŋ na le, kuu le la meŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a dii i la. Wo to ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake, ala baraka baake, n seewoota baake. A maŋ baŋ ŋa a jiibee ɲaa wo ɲaa, n lafita ka a baŋ nuŋ bari n te a baŋ noo la bii, wo to kende luŋ naa la, n si continuer ka a kacaa niŋ n pareeta, n si ustaasoolu suusundi i la ke baaroolu la, i ɲanta ka muŋ ne ke. N si wo fo i ye. Niŋ meŋ ye wo ke jaari, Christmasoo, i ye i daa bee bo misilimoolu la kuwo to. Misilimoolu ka meŋ celebrate. Wo coocoolu be i bala jee le. I ye taa jee niŋ i ye kacaa. I ye Isa la ɲiŋ kumakaŋ diimaalu bee fo i ye. Isa wuluuɲaa i ye a bee fo i ye. Mariyama la kumfaa i ye a bee fo i ye. I ye i lamoyi sila. Bari ali te wo la. Wo to ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake. Ala baraka, ali baadimmaa, Basiru Siise.